Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga semua yang menonton video ini selalu dalam keadaan sehat ya. Kesempatan kali ini kita akan membongkar Lenovo Diapad S340. Kita akan lihat apakah seri laptop ini bisa di upgrade baik RAM maupun SSD-nya. Langsung saja kita eksekusi. Seperti biasa kita lepaskan semua baut cover belakang yang jumlahnya kurang lebih ada 8-10 baut. Kita lepaskan semua. Ini memakai baut bintang ya. Kita percepat aja. Setelah semua baut terlepas, kita buka cover belakang atau kita lepas cover belakang menggunakan opener. Jadi kita congkel mulai dari pojok bisa, atau teman-teman bisa sesuaikan yang paling gampang, posisi yang paling gampang. Dan dalam membuka cover belakang ini, jongkelnya hati-hati ya. Kita buka perlahan tapi pasti. Sampai semua sisinya bisa terbuka. Setelah itu kita bisa lihat. Nah, ini untuk seri Lenovo 340, dia sudah memakai SSD bawaan. Jadi untuk RAM-nya ini ketutupan sama cover atau penutup RAM yang berwarna silver ini. Ini kita bisa buka ya penutup RAM-nya. Nah, untuk soketnya cuma terdapat satu soket ya. Ini udah keisi bawaannya. Jadi kalau mau upgrade harus ganti atau replace yang kapasitasnya lebih besar. Seperti biasa kita lepaskan konektor baterai untuk menjaga keamanan biar nggak terjadi konslet. Kita bisa lihat juga ini harddisknya, tapi ini casingnya aja ya. Jadi dia disiapkan untuk bisa nambah harddisk. Jadi sudah ada tempat dan konektornya.
Kita coba lepas dulu. Nah seperti ini udah tempatnya. Jadi jika mau upgrade atau nambah kapasitas, bisa nambah hard disk di tempat tersebut. Nah ini kita tutup kembali. Jadi bagi teman-teman yang mempunyai laptop seri ini, untuk SSD nya sudah bawaan dari laptop, cuma untuk kalau jika masih kurang dengan kapasitas bawaan bisa di upgrade juga untuk kapasitasnya, dan untuk kapasitas storage juga bisa di upgrade untuk yang seri SATA. Bisa menggunakan hard disk, bisa SSD juga yang tipe SATA yang tadi sudah ditunjukkan dalam video. Untuk RAM-nya dia memakai tipe DDR4. Nah ini kita baut kembali semuanya, jangan sampai ada yang tertinggal ya. Sekian video kali ini, kurang lebihnya saya mohon maaf bila ada kekurangan. Jika teman-teman suka dengan video ini, mohon like, share, dan jangan lupa subscribe biar nggak ketinggalan informasi-informasi mengenai teknologi, khususnya laptop ataupun komputer. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.